Komið sæl, þetta þáttur frumkvölar og ég Elinóra. Hjá mér í kvöld Guðlaugur Aðalsteinsson, vertu velkomin. Takk fyrir. Og ég ætla að byrja því að fá, hver þinn bakgrunnur? Sko, ég sem sagt, starfa sem hugmyndasmiður á Brandenburg auglýsingastofu. Já, já. Og hef starfað sem slíkur í 10 ár. Já. Hvað það maður að gera til að vera hugmyndasmiður? Já, það nefnilega góð spurning, sko. Því að mér langaði alltaf til þess að vera hugmyndasmiður bara þegar ég var í Vestlumskólanum, þá kviknaði svona þessi áhuga að vinna í auglýsingum og þá vissi ég bara ekkit hvað ég ætti að gera til þess að hvað ég ætti að fara að læra eða hvort ég ætti að bara sæki sem slíku, sko. Þannig að ég endaði að fara bara til Englands að læra auglýsing og markaðsfræði þar sem var svona áhersla á hugmyndasmíð. Já. Og þegar ég kem sem sagt úr námi þá fæ ég vinnu á auglýsingastofu sem að hérna bróðir minn átti sem. Já. Hvað ár var það? Það var 2005. Já. Og síðan hef ég unnið á hérna einu auglýsingastofu í millitíðinni. Já. Og hérna með stuttu stopp í Latabæ. Já, hvað gerðir þetta þar? Og það var nú svona svipað. Já. Og hérna sem endaði ég á Brandenburg þegar að Latabær hætti. Já. Hvað það var hérna hugmyndasmiður? Það eru þeir ekki að vera mjög hugmyndaríkir eða? Jú, það er ákveðin kostur, sko. Ertu alltaf að fá góður hugmyndir? Nei, alls ekki. Nei. Bara stundum finnst maður eins og maður sé bara með búið með allt úr brunninum. En hérna... Og hvað gerir það til þess að hérna. Maður bara les bækur eða horfir á bíómyndir eða hlustar á tónlist eða stundum er þetta þannig bara að það kannski alveg þrúandi pressa að koma með eitthvað síðan allt í einu það bara kemur ykkur neysti og það kannski út að hlusta á eitthvað lag og það bara, já, þetta ok það sér maður eitthvað já, er það oft hérna tónlist sem að kemur á stað svona skapandi ferli eða? Já, fyrir mig hjálpar tónlist oft rosalega mikið til þess að maður hefur verið að skrifa einhver handrit eða eitthvað þannig að þá og það er eitthvað ákveðið lag sem að náðu að koma á sporið kannski hef ég það bara repeat bara aftur og aftur og aftur til þess að hjálpa mér að halda mér í sem sagt réttu svona mindseti hugarástandi Já, og notarðu þá skrifar niður eða notarðu hérna svona upptökutæki eða hvernig Nei, ég yfirleitt bara Ég vil skrifa í tölvuna eða bara í hérna, skissubók. Ég ætla að mynda að gefa þér skissubók. Ok. Sem að... Þakka þér fyrir. Hún kostar 600 krónur í tækir. Þetta er eftirlíkinga hennum frægum Moleskine-bókum. Já. Hann er ekki jafn fýtt pappir, þú voru að fyrir ekki með það. Já. Og hérna, en þú veit að hafa hana bara við rúmstókinu og skrifa henni allar hugmyndir sem þú færð. Einmitt. Og sérna með vasa hérna til þess að sitta einhverjar úrklippur og þannig. Og það er hérna hægt að teikna í þetta svona. Já, síðan er þetta með sko til þess að vita hvað þú ert stödd í ferlinu. Og nota þú svona bækur? Já, svona nota ég. Það var eitt hérna teiknari sem ég vann með sem heitir Jón Ágúst sem að sagði mér að allir hinnur, bara allir meistararnir hefði alltaf verið með svona skissubækur. Já. Og hérna, og ég ætti að gera slíkt í sama ef ég ætlaði að vera meistari. Þannig að ég tók hann bara orðinu. Hann sagði mér frá því að, hérna, að menn væri með bara katalógana fulla af svona skissubókum þannig að ég kom með allan eina hillu fulla af er það? Óseldum hugmyndum ferðu í gegnum þetta regluna? Já, stundum ég gert það sko Já. Og það mjög skemmtilegt sumt það sem ætla algjör steik og en það bara svona svo gaman sko Já. Þetta svona maður verið að koma alltaf einhverju frá sér svona svipa eins og bara með tónlistamenn þegar ég var að búti plötur og svona til þess að Já. En ertu þá ekki að skrifa sögur eða neitt svoleiðis? Ekki mikið Nei. En ég gerði það sem barn En það er kannski eitthvað sem á aftur að koma seinna mér sko. En maður líka hefur bara nóg að gera með hérna
í vinnunni sinni og sér núna vera með þetta projektina á hliðinu og sér með þrjú börn með eina hérna 14 daga heima sem vorum skýra að gera og svona þannig, Ó, til hamingi Takk fyrir, þannig að það nóg að gera þannig, en þú, smá sann kemur kannski já, eftir smá einmitt, þegar hefur aðeins meiri tíma já. En þú ert að fara á stað með verkefni segðu mér aðeins frá því hvað er það? Þetta byrja nú eiginlega sem svona pæling að mér stattir alltaf að vera að gera svona rosla sniðut í hérna fæðingarólónu sínu þannig að ég ætla að gera það líka og mér langaði bara að kenna krökkum að vera hugmyndasmiðir kenna krökkum skapandi hugsun og skapandi skrif og, mm-hmm. og allt svona að því þegar ég var mér langaði til að vera hugmyndasmiður þá vissi ég ekki hvert ég átt að fara og þó sem það var ekki endalega til að vera hugmyndasmiður það bara eða langar að starfa innan skapandi greina mm-hmm. sem er nú voru en ansið stór vettvangur og vildi ég að einhverjum starfið sé að þetta sé að velta jafn miklu og bara áliðunar en ekki mitt territorið þannig að ég ætla ekki svona að staðfesta þá tölu en hérna mér langar bara að hjálpa krökkum að komast kannski aðeins áliðs í að finna eitthvað til þess að vinna við þarna Er þetta fyrsta námskeið svona með? Ég var með sko svona gestafyrirlestur í sumar á sumarnámskeiðinu sem heitir út fyrir kassan. Já, hvar var það haldið? Það var sem sagt Kristín Tómasdóttir, kona mín, var með þetta námskeið í sumar með Bjarna Fritz, hérna handbolta manni. Já. Og þau voru með sem sagt jóka og dans og sjálfstyrkingu og leiklist og sirkus og meðlans mig. Já. Hvað var þetta gamli krakkar? Þetta voru held ég hafa verið frá níu. Mm-hmm. Níu til 13 held ég þetta hafið. Já. Og ég prófaði hérna bara að taka klukkutíma í hverju viku. Já. Og mér hafði þetta svo skemmtilegt. Já. Þannig að Já, bara prófaði að stofna eina Facebook síðu og sjá hvort að það var einhver sem var í tilbúin til þess að Hvað heita þessi námskeið? Sko, Facebook síðan heitir bara litla hugmyndasmiða þannig að námskeiðin heita þessu sem bara það sko. Og þetta er 6 vikna námskeið Og fyrir hvað aldur? Þegar við verða frá 10 til 13 ára Já. Þetta átti að vera frá 11 til 13 ára en sem bara byrjaði að fá fyrirspurnir líka frá fóruðum sem vildu spurði hvort það var þetta að fá undan þá fyrir sinn og eitthvað, þannig að ég bara lækkaði aldrei næs og hérna sem er bara gaman því að ég treysti bara foreldrum til þess að vita sjálf hvort að krakknir hafi eigi erindi á námskeiðið eða ekki. Já. Og hvað er allar að vera með námskeiðið? Námskeiðið verður haldið hjá hérna Ólöfu og hérna Hildi í Reykjavík Letterpress á Lindagötu 50. Já. Sem er svona prentsmiðja. Það eru 2 grafiskir hönnir sem ég var að vinna með einu sinni á auglýsingastofu. Já. Og alveg yndislega manneskjur, kreatífar og skemmtilegar, uh-huh. allt á hlægjandi. Já. Og það leiði mér að halda námskeið hjá sér, þó svo að það veri svona skarist aðeins við vinnutíman hjá henn. Já. Þá, svo er það bara ekkert mál. Mm. Og það er alltaf að bara tróða ykkur inn og... Hvað verða margir, cirka? Á námskeiðinu. Já. Og ég ætla nú bara að hafa þetta lítið fyrst en sín er þetta búið að vera svolítið hérna svolítið góðar undirtektir þannig að við ætlum bara að gákur því getum ekki bara þjappa duglega að meðan húsrúm leifir sko. Og hérna ég held að það sé allt í lagi mm-hmm. ég held að sé bara gaman að hafa þetta svolítið svona frjálslegt þarna inn í og ekki kannski í einhverju fundarherbyggi eða í einhverju skólastofu eða eitthvað Nei, Líka leiða hann kannski hans að sjá hvernig, þú veist, prentfélarnar eru bara og hérna, mm-hmm. hvernig eitthvað byrjar í tölvu eða blaði og endar sem eitthvað, mm-hmm. einhver prentgripur og þess að þar. Og sér náttúrulega að fara í gegnum alls konar. Við ætlum að, fá gesta fyrirlesar líka sem að kannski er pínu leyndu okkur í augnablikinu. Já. En þannig að við ætlum að fara yfir rosalega svona breytt svið, ekki bara, veist, hvernig maður verður starfar á auðlýsingastofu, heldur líka hvernig maður getur orðið tónlistamaður eða leikkona eða eða teiknar eða hvað svo sem er eða búti vörur eða búti vörur mm-hmm.
þetta er allar hugmyndir byrja sem eitthvað, orðsetning eða skissa á blaði. Verður þetta einu sinni viku eða? Já, þetta verður einu sinni viku og hérna bara í sex vikur og ég hlakka bara rosalega mikið til að sjá hvernig hérna hvernig þetta þróast. Já. Já, þetta svona aðeins stærri stærðagráðu heldur en ég að gera í sumar. Já. Aðeins meiri verkefni að vinna á svona. Já. Já, í fyrra, eða í sumar, þá varstu bara, komstu sem gesta fyrirlesari eða hvað. Já, og þá vorum við bara með svona, náðu bara svona rétt að dýfa tánni í þennan, svona, þennan hugmyndabrunn. Já. En þau eru bara, eru svo flink, þessi krakkar, þau kveikja á þessu alveg undir eins. Það er svo miklu auðvitað að vinna með börnum heldur en fullónum, að því alltaf bara því ofar sem hún kemst í skólakerfinu, svona, þú hafa búið að kenna þér reglur og hvernig þetta haga þér og hvernig þetta og þetta virkar og svona. Já. Þannig maður þarf ofta bara byrja að afkenna krökkum hvernig hérna, þetta allt sem hann virkar. Svo það bara, til þess allir sem koma til mína námskeið, þeir eru bara með tíu. Þeir eru útgerðast allir með tíu. Mm-hmm. Það er engin sem fellur. Nei. Þannig að hérna... Því voru að fá hugmynd, það er engin rétt eða röng hugmynd. Nei. Það er alveg að valið hugmynd, eins og hver önnur. Þannig að það er ekki hægt að falla í því. Nei, byrti frá því hvort þú myndir seljast í hagkaup eða ekki, sko. Já, akkurat. En við þurfum að hérna, taka auglýsingar hér núna og eftir auglýsingar, þá ætlum við að tala nánar um námskeiðið þitt og svona almennt um skapandi hugsun. Glæsilegt. Fáum auglýsingar núna. Gjafakort bónus gjöf sem kemur að góðum notum fyrir alla. Gjafakortið fæst nú til afgreiðslu í öllum verslunum bónus. Sparaðu tíma á fyrirhöfn, gefðu gjafakort bónus. Íslenska heiðalambið frá Kjarnafæði kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Ný útgáfa á Stólpa 2015 komin út. Í gegnum skýðalega stólpa hefur þú aðganga bókaldinu þínu úr hvaða tölvu sem er. Nánar á stólpi.is Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl eftir, þetta er þáttur og frumkvölar og ég er Elinóra og hjá mér er Guðlaugur Hallsteinsson sem er að fara á stað með litlu hugmyndasmiðjuna, það ekki? Jú, passar. Og hvenær byrjar þetta, segirðu? Byrjar núna 28. september. Já. Þá byrjar skráning á, hérna, líkur skráningu og hérna, námskíðin hefjast á fullum krafti. Já. Er þetta skrá sem bara í gegnum Facebook eða? Það er best að senda bara post á litla hugmyndasmiðan at gmail.com Já. Það er líka að hringja í mig í síma 696-5399 Já. Og ég reyni að skrifa þetta einhver starf á blað en ég er á ferðinni eða vakandi barninu mínu. Já. Þannig að að gera að hafa samband. Já, að gera að hafa samband. Já. Og fyrir... fólk telur sig að hafa börn sem að hefðu gaman að þessu að þá hefði ég bara unun og ánægja að kynnast mér. Já. En hefurðu séð hérna myndbandið hérna fyrirlestur Sir Ken Robinson þar sem hann segir að skólarnir séð að drepa niður sköpun? Já, ég postaði þá á hérna Facebook-veggi minn. Já, ertu sammála Sir Ken? Hann náttúrulega með, þetta náttúrulega skemmtileg punktar sem hann að fara í gegnum hana. Já. Þannig að hérna, það náttúrulega margt sem ég líka bara verið að lesa sem að steður við alls konar. Svona laga, það bara miklu meiri fókus á raungreinar eða tungumál eða allt annað heldur en skapandi greinar. Það stuð svo mikið við þetta þegar við erum í leikskóla. Já. Og séðan alltaf kvarnast úr þessu eftir sem ofar dregur. Svo förum við bara inn í eitthvað skáp. Já, ég raun að vera. Og skellum í lás. Já. Og ég get ekki þetta og ég get ekki hitt. Nei.
En getur, er of seint fyrir skólan að taka sig í gegn? Eða hvernig, hvað er að gera í þessum? Það held ekki, nei, það getur ekki verið. Það aldrei seint að gera neitt. Nei. Ég held að það sé bara, maður alltaf að vera opin fyrir einhverjum nýjungum. Já. Ljósmóðurinn sem að tóka móti í barninu mínu var að byrja í sjósundi núna fyrir tveim viku síðan. Já. Hún 71 ás. Nú, já, svo leir. Aldrei og seint. Aldrei og seint. Það kemur nokkuð skapaðan hlut. Nei. En hvernig myndir við vilja sjá skólakerfið breytast svona í tengslum við já, að gera fólk hugmyndaríkara? Ég veit ekki. Þetta rosalega stór spurning. Ég held við þyrftum að hittast bara hérna oftar til þess að krifja þetta mál. Já. Fá einhverja meiri, fleiri snillinga með okkur. Já. Ég held að það væri bara gott að Allan að hleypa fleiri inn, sko. Já. En hvernig var til dæmis í... Hvort sem að það sé bara söngur eða dans eða já. Hvað sem er, sko. Það þarf ekki að vera einhver hugmyndasmíð Nei. Per se, sko. En hvernig var þetta til dæmis í, þegar þú varst að læra að vera hugmyndasmíður úti? Hvað aðferð var notið? Það var rosalega mikið bara verkefna að vinna. Þetta var náttúrulega akademist nám, þetta var ekki listnám. Nei. Þannig að... Alltaf þú ferði í lista háskóla þá allt alltaf þessi nálgun á þetta heldur en í háskólanum sem ég fór í. Mm-hmm. En það bara verið að fara svolítið í fræðin mm-hmm. og kenna alveg svona tól og tæki til þess að mm-hmm. bara hjálpa þér upp úr hjólfurnum eða þú veist, ef þú lendir í einhverju svona stíplu eða einhver álíka að ef þú ert skapandi að eðlisfæri að þá það er alveg til tæki tól til þess að hjálpa mér áfram sko. Mm-hmm. En hérna hvaða ráð geturðu gefið fólki sem að langa svona að fara að gera eitthvað í sínar hugmyndir bara að byrja að setja það niður á blað til þess að kaupa sér bóki tækjar á 600 gall og bara að skrifa niður hugmyndir hans og geyma hana við hliðina á rúmstoknum skrifa niður draumana sína skrifa niður einhvern orðaleik sem þetta eftir í hug eða einhvern vísubút teikna einhver mynd eða eitthvað, bara aðeins að byrja að tjá sig, skapa stu, þarf enginn að sjá þetta eða þú vilt ekki leifa nefnum að sjá þetta, setur þetta bara upp í hillu eða eitthvað, en það er oft gaman að skoða því sem setna og spá hvað maður þá getum við að fara í gegnum hvað maður var að hugsa Já. Já, þannig að svarta bókin er líkillinn að svona að byrja allavega. Já. Að skrá niður eitthvað sem manni dettur í hug. Að byrja bara að skrifa niður á blað. Mm. En hvernig vinnið þið til dæmis hjá auglýsingastofinni? Hvað, er þetta hópa vinna eða hvað er? Já, þetta er rosa mikið bara hópa á verkefni vinna. Bara setjum niður í... einhverjum svona minni selm, minni einhverjum stundum, skipti þessu upp í nokkrar. Já. Og það sem allir fá bara verkefni í hendurnar, að leysa eitthvað vandamál og sem kynnu við bara fyrir hópnum. Mm-hmm. Hérna okkar niðurstöður. Já. Og sen þetta svolítið bara að velji við hvað okkur finnst vera sterkast. Já. Og hvað, hérna, er aldrei skotna niður svona... hugmyndir sem þið komum Jú, það alveg gert og það rosalega mikilvægt í skapandi hugsun bara gaggrín hugsun maður þarf að vera með þar maður að geta tekið í gaggríni já, maður þarf að geta tekið í gaggríni en það er líka þannig að þegar við erum að kasta fram hugmyndum fyrst að það var alltaf banna að skjóta það bara má allt fljúga eða það er oft svo gott þegar það er eitthvað bara astnalilt, kjánalilt eða eitthvað, það kveikir kannski neist að einhverju öðru, þú veist, leiðir eða einhverju aðra breytir. Mm-hmm. Því að maður alltaf er rosalega alltaf bara fókusverðar á vandamálið og lausnina og vera að lausna með þær, þá kannski fær maður bara einhverja típiska lendingu. Já. En ef þetta fær að flæða svolítið og vera svolítið kjánalegt stundum að þá kemur þetta eitthvað gott stöf. Já. Hvernig er þetta þegar hérna, fyrirtæki koma að hafa samband ég með vantar auglýsingu fáið bara frjálst og alveg að búa til auglýsinguna eða kemur fyrirtæki með eitthvað ákveðna
þú veist, ákveðnar óskir fyrirfram? Eða? Sko, yfirleitt það þannig að fyrirtæki annarkort kannski að selja einhverja vöru eða þjónustu mm. og þá eru að fókusera á eitthvað ákveð vandamál akkur þá stundina mm. og þá er það kannski okkar höndum að taka það lengra og kynna þeim fyrir þeim hvernig við myndum sjá fyrir okkur lausn til þess að hérna einhvern auka sölu eða auka vitund eða, mm-hmm. eða þess að þar mm-hmm. og hérna og þetta rússlega skemmtir það alveg þú veist mjög stundum alveg ótrúlegt að það sé einhver sem að vilji borga mér fyrir að koma hugmyndir að auglýsingum mm. ég geti sagt um einhverja hugmynd og þegar ég sé eða bara einhverjum peningum í að byrta þetta í sjónvarpi eða eða í blöðum með eitthvað, það rosalega skemmtilegt mm. og gaman að vera á baku tjöldinni, ég ekki vanur að vera hérna, nei, hérna í einhverjum myndarum nei, og fá að vera bara eini sem veit að því að þetta eitthvað sem að þú kost nálægt En hvað þetta langt ferli frá því að fyrirtæki hefur samband og þang til auglýsinginni frumsýnd? Oft alveg heil langt ferli mm. en stundum er kannski haft samband með stuttum fyrirvara og þá kannski hefur upp mánuð til þess að klára hugmyndavinnu og framleiðslu á öllu efninu eða eitthvað. Mm. Og það hefur komið fyrir að það meira sér styttri tíma það, þannig að það sem við kannski mælum ekki endilega með, en það er eins og með allt. Já. Stundum þarf að vera einhver pressa. Já, já. Geturðu nefnt dæmið með einhver auglýsingar sem þú komið að? Íslendingar rétt að þekkja. Ýmislegt. Já, ég misti að vissja hvað var syngt hérna áðan en ég held að það ekkert verið neitt frá okkur en það er eitt sem ég með spenntu fyrir sem ekki komið í lofti ennþá en það eru herfyrir sem vorum að gera fyrir sorpu já, já. Sem að vera mjög skemmtlar auðlýsingar og séðan hérna í fyrra voru að gera auðlýsingar fyrir kjörist það sem við gerum svona stór dýr og skúltur á svona íspinnaspítum já, já og sen voru að burðast með þetta einstor út í náttunum og taka myndir af þessu til þess að hérna, búi til auðlýsingar úr já. Og sen hefur nú gert einhverja auðlýsingar líka fyrir bjór en við meðum nú veist ekki talað það Nei, það er náttúrulega ekkit áfengu bjór sko Nei, mér, það var léttul sko passar maður núna já. Og hérna sen hefur ég að vinna líka fyrir Hámark fyrir Arnar og Arnar Grand og ég og Guðmunds Það var nú svolítið skonnar hérna auglýsingar. Já, ég mynd síðast það sem við gerum þá vorum við að pínu líka að svona plata fólk líka, það var auðvitað óvinnur og svona. Já. Þannig að alltaf gaman að gera eitthvað svona sem svolítið Já. Á grásaðinu. Já. En hérna, það alveg sérstætt nám, hérna svona auglýsingar business. Já, alveg, já, en það ekki kannski kennt. Á Íslandi, svona auglýsingagerð en það er að læra alveg markasfræði á Íslandi og það er rosalega mikið af fólki í þessum bransa sem eru bara vel menntað og klárt þannig að íslenskur auglýsingabransi er æðislega flottur Já, einmitt En aftur að hérna námskeiðinu þínu líkla Já. Hugmyndasmiðan Já. Það rifja það upp það er sem sagt fyrir krakka Á hvað aldri? Fyrir krakka á aldri 10-13 ára sem eru kannski svolítið skapandi og hafa gaman af dansi eða söng eða teikna eða leira, púsla segja sögur, skrifa vísur taka upp stuttmyndir bara allt hvaðina sko Já. Og það er allir að reyna í gegnum bara hvernig maður getur til dæmis unni sem er hugmyndasmiður á auglýsingastofu eða eitthvað allt annað. Já, hvernig getur virkað hugvitið þitt? Já, já einmitt. Þegar það er eiginlega bara engin takmörk fyrir því hvað maður getur unni við Nei. En maður er hugmyndaríkur. Mm-hmm. Maður bara skapað sína eigin vinnu. Já, og hvað er hægt að nálgast upplýsingar um þetta? Bara til að rifja þetta upp. Já, það er að finna mig á Facebook undir litla hugmyndasmiðan. Já. Og það er nú flestir upplýsingar. Já. Og það er líka bara að senda mig post á litla hugmyndasmiðan at gmail.com. Já. Eða senda mér SMS eða ringja í síma 696-5399. Já. Og fyrir hvaða dag? Fyrir 28. september. Já. Stendur þetta ekki allt hérna niðri? Jú, alveg texta. Já.
Flott. Já. Þannig að þá bara að gera fyrir fólk að hafa samband. Alveg hygglust. Já. Bara. En því miður að þá tíminn okkar búinn og ég þakka þér innilega fyrir komin og gangi þér sem allra best. Takk fyrir mig og gangi vel með bókina. Já, ég fæði í tíma hérna. Flott. Og ég hveti ykkur endilega til að hafa samband við litlu hugmyndasmiðuna og Gaulaug ef þið viljið skrá barnið ykkar á námskeið fyrir 28. september. Og við sjáumst þetta viku, verið sæl.